Public people sang thani ke. 8 quintal lang tu nang tuan kini lagi tham tham ke. Nang kedak sel order nang rat ave. Pilo? Nang kedak people lo. Nang ke sel order ave, ke order nang rat ave. Public. Nang public kali nang kedak nang lagi nelitum tu chingki tu sel order do, ke order tum chingki. Pilo? Nang dak kali. Complain itum mane complain do. Complain along nang ke. Pilo along ke? Nang rat ave lagi. Pilo rat ke? Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave lagi. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke? Nang rat ave. Pilo rat ave ke? Dak nang sel order ave. Nang ave, nang ave. Ave thik, la, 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 chingki po, tum chingki na. Chokche la, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang hin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge mo neke. Nang sang nang than ke. Ha? Sang nang than itum chingki po, kal order chingki po. Pilo kal order ke? Nangphan ma authority nangpi ke? Sang than ipo nangli aphan authority ma nangpi ke? Itum dak sel order dun pen, itum sel order pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Order pala ke ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang ma lo. Oi. Pilo? Nang lason kali tiko. Kali nang la. Oi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. I as a public. Ne sel order lagi, monta ne as a member lagi. Member. Nang ta shareholder kente. Nang pen chingki na. Oi, nang pen chingki na. Kopi nang kita kher. Nang kachibong tong netum kevang. A solution kevang nephan chingki. Solution chingki na, chingki na, tai dun chingki na la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, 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 Arul lo, Arul lo. Arul pe Arul lo. Arul lo, Arul lo, Arul lo. Nang, nang, Arul nangpaklang, order nangpaklang, kotha he. Nang order nangpaklang, oh. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang? Chingki na, itum chingki na. Sang, sang, sang order nangpaklang. Lama, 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 lama. Lama, lama. La Howraghat amonit lo. Howraghat amonit. Karbi Anglong amonit lo pula. Karbi Anglong, Karbi Anglong ta kalem krong vang un-e lo mante. La pilo ta authority pilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Pilo authority la. Citizenship ke Karbi Anglong. Citizenship India lo. India lo ante. India lo. Pilo rule ke. Order nangpi. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Klemon pusi nanglitum chepahai lo bo. Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Shareholder. Theklong ma sarpimar atum jo. Lahai leaders atum. Itum si vote kejok apa hai ji latum aphan. Kali pu he. Ne as a member, shareholder ne. Te sang thana thana lo authority nangpi. Nang chok lo latum mati ne pu, latum mati. Ne dokok pen nang na lapu nang. Nang ne pu, nang ne pu lo. Itum program nang mangson de che. Asam ke mela nang thana lo. Jong ne di chokche. Shareholder chikina, dak kahor chikina. Nang kachebong pen ke dak ke solution. Chebong pen ke dak ke mati ko, authority mati. Kopilo rat de. Konat ar arong to nang paslang thak. Balo le dak latum shareholder. Balo thak se ora sailo ta Karbi Anglong, entire Karbi Anglong ke. Konama corruption pulote jongmelo. Jonga itum jonga, jonga ne kali jonga. Ni si kehang kente. Nang hang to cholo pe. Latum party bandar kente. Chehang cholo pe. Karbi Anglong ko, Food and Civil Supply under. Food and Civil Supply ko, kona under lo la. Council under bo. Party under lo. Under lo. Hello. Langding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji tho, kopine kangthan nangji tho, lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labang ke stop serak nangpo. Lapen department non helo ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. Ese nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli lok non voice record ado supply officer pu nangli ese public nangli complain un pu. Latum malon chon nang pu abang ke. Sang kangthan mal authority kepi latum aphan. Keduk kelak angsan ingthan un-e komat authority pi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen abangke Karbi Anglong tame labangke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunche tik netum ke kachesong abang ington pelo. Lake pini dak penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine, an e-om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum kosonlo chechak dinpo. Hiu lapen ining kai monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komat latum aphan ketoi kente. Department atoi te. Lasi labangke prapjin pen stop nangpo. Lapen stop te pulo tangte netum angsong si netum ke PIL case pichokpo. Alanglitum mo jail dam damnoi. Komane parap ne parap dun nang. Netum abangke. Lahenlo, alam abangke. Lalo lasi kedamtang apor tame lapusonsi chethan ponbomlo je sang nangle dorde det tik pusi. Dorde pute government dolo. Elo allotment ke government si pi-etlo mati. People atum public sang longle de abang nahok pen ame hala government ave sang ulai pu mati. Government atum sang dorde det pu kosonsi chethan mati. Government ke kepador si government ke dolo kente. Government dorde det pu kosonsi government atum le lake sang dorde pu chini pu mati di. Lasi government aphan atum chikilo ke. Government along ajar hormu ta kedor hormu dolo. Ki-un-e hormu ta pa-unlo. Nangli kachonghu amonit ta nepjek ta unlo atum ke. Nangji mane chepatu ta government atum ke nep un. Lason athak lo sang kedorde ta atum pador un. Alam abangke la mati. Lasi alangtum non abangke netum aphansi nangkether thu. Nangmallo pu. Ari ne ta citizen, Indian citizen, dak Karbi Anglong amonit. Nephan ta authority nangpi ke. Article 19 along neliphan authority nangpi. Nang freedom of speech ne nahok ta lam ningje long pu abang authority netum aphan nangpi ke. Komatlo la neliphan nangpi ke. Corruption keklem along kekhangdun pusi alangtum pini ke theraklo kente. Sang kangthan alangtum ke theraklo ke pini ke. Lahenlo ma alangtum authority ke, alangtum malo jakong api ke. Lasi lason abangke ington nangji, lapen prapjin pen nelitum labangke angsong ta pale nangkokpo. Pini nelitum aphan nangkether. Rong aso mane thervekpo lake. Nelitum chinilo, netum aron chinilo, atum aphan nangkether pote. Rong aso thang chinine atum thervekpo lake. Thervekpo lake. Nelitum komat along karjap ke, rong asor keduk kelak atum sang long enai pini atum pini dak kevang arjap ke, karjap ke. Lasi lason abangke kroikre lapen itum ke chechakche lake. Lake chechakche lake nangtum sang long et nangji, dak Phuloni kalilo Karbi Anglong keduk kelak heme jangre atum kelong nangji asang an kelong et nangpo. Lahelo neli pini pachini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labang jongsi action en-e pulo tangte, nelitum ke High Court along ke lake case pinangkokpo. Ari labangso authority atum aphan malo kepi kente. Sang dorde pu komatlo, sang dorde pute nangtum chipunoi. Nang mena atumsi BJP a government, development pik pulo kente. People asang pe papador thekthedet ke. Keduk kelak asang kethan pensi sang kepadori pu konat aron kedok ke. Lahenlo lasi lason abangke, nelitum abangke chechakchelo, lasi prapjin pen abangke, labangso action enang pu lasi sorkar pen ta order pangdaktang dolo lake. Sorkar pen ta order pangdaktang dolo, lapen neli kipu abangke lake, Assam government lake chedonde, Indian government chedonde, council ma chedonde lake. Alanglitum aphan action ensirak nangpo, lalo neli pachini abangke. Hala rong dosak alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang sel horda ta ave, kal horda ta ave, alang ladak sang kipi along, ala Jamborong Munphak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS sel horda atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen kal horda pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang, lasi lahai akesung pen kechepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukha itum dak akesung do-an abangke, itum dak Phuloni LAMPS a-under along do sel horda kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amu vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangningje abangke itum kroi ne, lapen kroi thekthe labangke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aphuthak lam plat. Laso sang kangthanthe abangke itum kadokave kal horda, sel horda pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abangke, ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do, Sir Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo. Kok, pute aphrang ani ke ala, pine EM kangni nita ne sob shareholder man than pon do. Je, dak shareholder kedo atum an, beneficiary do-an, laso LAMPS along area kepuri atum ansi vang mati dak kene chingvai chingsai do nai. Ta pini latum ke, kevang abang ke, akaprek shareholder kave monit atum si nangtengkheng. Kem tap tem tu. Bisi kethek kachikrong pu abang ke, ke complain kepasik abang ke, amo vangve ningje tap abang ke la, APHLC along ke person kedo, Timung, Kursing abang Riho pu da pupun ma. So Riho Timung abang si bisi cheplanglo. Lasi anta ne, netum abangke clear pidun pame le he. Je non latum ke sang ingthan lap pu netum aphan nangkoi. Ni. Lasi sang ingthan lap pulo sang kangthan kangthanthe abangke lapu henlo. Haladak pen ko-an ma jinma non 1000 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, ladak netum linpo, dak sang sordet titi. Sang sorpo laso sang sor kevan lang ko-an ma kesor asang ako netum office pathaipo, anke laso apot ejection ave jak sang ta solile. Kam ke laso anke, amat anke sang line si thappo mati titi da. Thappo anke hala asang ko-an ma quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap su pen ke, adhu pen ke, kene than nangkok titi lapu henlo. Sorpi titi son son ke. Di. Lasi laso ke sort aphuthak nangli department sort aphan. Department aphan nung ke patai patai lo pi. Thangnat action. Thang action ave. Te non kevangjilang apor. Non kevangjilang ta netum ke lasi beneficiary than-etlo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Kesor po longle ti. Lasi kadokave ta chetang lam ni. Nang adha tangchot bong te halatum ta kecholongle do. Ketangte atum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-ansi ron nangpo pusi netum beneficiary understanding ahormu dolo lake. Understanding lasi beneficiary pin pin hok la complain abang avele. Pini. Non het jong alanglitum pu ke nangpu ponthu do, jongsi sang dorde pusitame department ason pador ponji pu. Lasi, laso aphuthak, angsong pen, thangnat, birta longponpe. Longponpe, longponpe. La ako complain pitang pon ta ma, nong vangve lake. Lasi netum ke laso atengsi kam klem nangkokpo. Ako jongsi bisa se la complain atum, jongsi bisa se pon la complain atum, non latum nong paparon tha. Laso, chiklo jonthom asang he, latum nong paparon tha. Jongsi pachetang thek pulote, netum hang puno papuna latum. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle atum ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nanglelang. Lasi, laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta la lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang sordet. La. Tangte kedamtang apor sitame lapuson ke sort pon dopikpik ma? Ke sort ke chethan avelo lasi. Hala ke sort along kopilo nanglitum ke manage ke? Ke manage ke netum ke la adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu linledet titi adhu along ke dordet pon netum ke 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene papleng nangkok. Athe latum jongsi, latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nang, beneficiary ta. Laso ajoine pensi netum kene dukan along nami nampo. La bang ko-an bang 30 aphan chetangte, ba bang 50 aphan chetangte pulote, dukan along namsi, bang, methang, dak lem, methang lem, tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka, lason ti pachetang, tang, tang nang. Donation dal. Men, dak ke aphrang obdan hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri re pin pipik pipik vanglo. Ta online vangji pen ke pi-un-e. Pi-un-e angbong sita na ekdom obostha avepin atum aphan son. Kisuman khatir aphan pinangji pu atum aphan son. Ke adhu pen ke i-pocket pen di sang nangpi-unpo kali pulote dak asap ke de hini pulote he. Non son pipe ako kado de hedi. Ek bag lason ejas nangkok ti donation dopik. Ansi son son sorkari gaonbura atum along ta atum to pai bilo. Binangpo. Mane party vangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang adu pulo mati na. Sang dami nangpi nang. Ke sang ne pu sang ke dorde pu thaksi ako sang pithu nangpo thiki unpo. Lasi lahai upai besi pinane nanai li churi tangka same 1500 ke pinang nang 1000 porjonto an ke donation ta akapek thuan pinang rong to son do. Lasi kejoi o ke kali. Ale ladak tu nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sungkrung. Lasi lason na atum he joke latum. Langtum amethang shareholder dino amethang che complain namdet he latum. Di. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Ati latum ke nangcharju ne nangsot lo latum ta. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ne hadak chingvai van ni ple. La riho bang si prohit mati. Dak anda office ang dak nangpo. AY. AY ko-an kelong neng ke? Kelong neng ke 35 kg. Oh, anke non kelong ke 3 kg thanpet. 3 kg 32 kg vel. Non pini ta thanpet lo bo? Pini ke longle la. Longle la. Kedamtang apor ta meson si thanbom le. Ahut pen ke ako nangthandunpetpo 30 vet ta do. Lan an dun tung ke. Lan dun di? Lan vet lo, pupo lan vet titi lo di. Het nangpaklang re. Kg lo. Ha, ha. Non aphi no kg nangle thulo. Bang ko-an, kopi a-card abang lo? AY ma, mate BPL lo? Chinine, kopi a-card ne. Paklang ik tha. Oke, ho. Labang ke BPL lo bo. BPL lo. Inut along linpho kelong neng asang lo bo. Oh, kalang. Bang ko-an apharman lo nangli pini longpon? Bangpho. Bangpho pulote linpho ke ko-an po? 75. Non aphi longlo, non aphi long. Non aphi no kg. No kg pithulo, anke total ko-an lo longtang ke, sop pen pangrumpet pen? 75 pute. 75 kg. Longvetlo ke di nang. Longvetlo. 75 ke.